Ди лъэпкъ тхыдэми щэнхабзэми хэлэжьыхьхэм нобэр къыздэсым щӏаджыкӏ упщӏэ куэдхэм я жэуап щагъуэт нобэрей нэтыныр зытеухуа узэщӏакӏуэм и ӏэдакъэщӏэкӏхэм. Ди нэтыныр зытеухуар лъэпкъым щӏэныгъэм хэша хъуным зи гуащӏэ куэд хэзылъхьа Дым ӏэдэм, Гъэфар и къуэр. Лӏэщӏыгъуэ куэдкӏэ ди лъэпкъым къыдекӏуэкӏ хабзэмрэ бзэмрэ хъума зэрыхъуным, щӏэблэм зэрылъэӏэсыным, зэрызэрахьэным куэдкӏэ щӏэгъэкъуэн хуэхъуа щӏэныгъэлӏыр 1103 и гъэм Бахъсэн ӏэгъуэблагъуэм хыхьэ Старая Крепость къуажэм къыщалъхуащ. Къуажэм дэт еджапӏэ медресэр и ныбжьым емылъытауэ ехъулӏэныгъэфӏхэр иӏэу къиуха иужь, еджэным зи псэр ета щӏалэщӏэм мурад ищӏащ Египетым кӏуэуэ Каир дэт Аль-Азхар университетым щӏэтӏысхьэну. Абы щыгъуи гъуэгурыкӏуэу Сириемрэ Турциемрэ ар дыхьауэ щытащ ди лъэпкъэгъу илъэс бжанэ ипэкӏэ ӏэпхъуахэм я псэукӏэр зэригъэщӏэн папщӏэ. Икӏи абы нэрылъагъу щыхъуат зи хэкужьыр зыбгына и лъэпкъэгъухэм я псэм дэлъ гугъу ехьым я инагъым. Аль-Азхарым щӏэсыхукӏэ Дым Ӏэдэм хуеджащ философием, физикэм, математикэм, логикэ, правэ жыхуэтӏэ щӏэныгъэхэми. А еджапӏэм щӏэсыхункӏэ и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа тхыгъэхэми ящыщ куэдыр иужькӏэ еджакӏуэхэм къагъэсэбэпу яӏащ. Щӏэныгъэхэмкӏэ магистр цӏэ лъапӏэри Мысырым щеджа университетым щызыӏэригъэхьауэ Дым Ӏэдэм унэм къигъэзэжауэ щытащ. Адыгэ лъэпкъым епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэм ди лъэпкъ узэщӏакӏуэ, тхыдэм, щэнхабзэм, цӏыху гъэсэным ехьэлӏауэ щыт ӏуэхугъуэхэм хэлӏыфӏыхьауэ, абы ирилэжьауэ щыт цӏыхухъу щэджащэщ, адыгэлӏ, адыгэку, адыгэпсэ жыпӏэну ауэдэу лӏы щэджащэщ Дым Ӏэдэм. Дым Ӏэдэм илэжьа лэжьыгъэр, абы адыгэ лъэпкъым хэлъхьэныгъэу хуищӏар, адыгэ лъэпкъым хуилэжьар зы уэдэ передачэ закъуэкӏэ е зы тхылъкӏэ къэпӏуэтэныр гугъущ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, а зы илъэсым, илъэситӏым лъэпкъым и псэм зегъэужьыным, щӏэныгъэр хэпщэным, абы щынэмыщӏыжауэ дуней псом щӏэныгъэр зынэса лъагапӏэм лъэгъэӏэсыным адыгэр, динымрэ фӏэщхъуныгъэмрэ щӏэныгъэмрэ я зэхуакум зэныкъуэкъуныгъэ дэмылъу а тӏур зыдэӏэпыкъукӏэрэ цӏыхум и псэм щыхуэгъэушыным хуабжьу лэжьыгъэшхуэ тригъэкӏуэдауэ жыпӏэ хъуну. Египетым щыщыӏэм къыщыщӏэдзауэ Ӏэдэм игу ирилъхьат и къуажэм еджапӏэ къыщызэӏуихыну. Абыкӏэ сэбэп хуэхъуащ и адэ къуэш Мустэфа, мис мы дыздэщыт щӏыпӏэм деж вакъэ щадыж пэшитӏ иӏэти, ар хуит хуищӏри, япэ еджапӏэр Ӏэдэм къызэӏуихащ. Еджакӏуэ къакӏуэр зыхуеину ӏэмэпсымэхэр зэригъэпэщащ, тхылъ яджынухэри Каир къришауэ щытащ. Мыбдежым а лъэхъэнэр зыхуэдэр къэплъытэу жыӏэн хуейщ, щӏэблэр егъэджэн ӏуэхур ди хэкум иджыри зыкъыщиӏэтауэ зэрыщымытар. Ауэ къуажэм Дымым и гупсысэхэмрэ и гукъыдэжхэмрэ дэзыгуэшу ди жагъуэ зэрыхъунщи, дэсыр цӏыху зыбжанэт. Адыгэ усакӏуэ, тхакӏуэ цӏэрыӏуэу Щоджэнцӏыкӏу Алий и адэ Асхьэди а мащӏэм щыщт. Езым къызэӏуихауэ щыта еджапӏэм Новометодная школа жери абы щыгъуэм ара иджыпсту щӏэныгъэ историкхэр зэреджэр аби Новометодная еджапӏэм-щэ щеджауэ щыта псори дызэрыгушхуэ ди къэбэрдей классик, ди литературэм и лъабжьэ зыгъэтӏылъа Щоджэнцӏыкӏу Алий. Усэ зэхэлъхьэным зи гур кӏэрыпщӏа щӏалэщӏэр и ныбжьыр илъэс пщыкӏуз ирикъуауэ Ӏэдэм деж къашат, япэу гъэсэну къащта цӏыху 105-м щыщу. Адыгэбзэкӏэ тхауэ тхылъ зэрыщымыӏэм къыхэкӏкӏэ, Дымым нэгъуэщӏ лъэпкъхэм я тхылъхэр хьэрыпыбзэкӏэ зэридзэкӏри, кӏэщӏу иужь иту адыгэбзэкӏэ зэридзэкӏыжащ. Гъэсэн цӏыкӏухэри а тхылъхэмкӏэ иригъэджэн щӏидзауэ щытащ 1380 гъэм. Адыгэ лъэпкъым нэхъыбэу къапщтэу щытмэ, Кавказым и просвещение, и зыужьыныгъэ, и унэтӏыныгъэкӏэ къапщтэмэ, диӏащ дэ куэд тхыбзэр джыжынымкӏи, тхыдэр зэгъэпэщыжынымкӏи, лъэпкъым и щэнхабзэр джыжынымкӏи теухуауэ ирилэжьа лӏыфӏ куэд. И цӏэ къиӏуапхъэщ Хъан-Джэрий Сулътӏан, адыгэ лъэпкъым и тхыдэм хуабжьу лэжьыгъэшхуэ тезыщӏыхьар, Записки о Черкесии жиӏэу итхауэ тхыдэм, этнографием, этнологие жыхуэтӏэ щӏэныгъэхэм иджыри къэс къагъэсэбэпу, тегъэщӏапӏэ хуащӏу, ящӏу апхуэдэ лэжьыгъэфӏыр. И цӏэ къиӏуапхъэщ, псалъэм папщӏэ, Хьэтӏохъущокъуэ Къазий хуабжьу адыгэ лъэпкъым, адыгэ тхыбзэм, алфавит жыхуэтӏэм елэжьам. Адэкӏэ мо нэхъ ипэӏуэкӏэ уплъэжмэ, Нэгумэ Шорэ, Нэгумэ Шорэ хуабжьу адыгэм и тхыдэм, адыгэ лъэпкъым и тхыдэр къызэгъэпэщыжыным, абы и алфавитым телэжьэным, цӏыхубэм щӏэныгъэр хэпщэным хуабжьу лэжьыгъэшхуэ трищӏыхьауэ щыта. Мис абыхэм еплъытмэ, мис абыхэм я къэухьым, ахэм я яубзыхуа просвещение мардэмкӏэ укъеплъу щытмэ, Дым ӏэдэм иужьыӏуэкӏэ щыӏа просвещение нэхъыщ, просветитель нэхъыщӏэхэм щыщу жыпӏэ хъунущ. Урысыбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, младопросвещение, младопросветительство жаӏэу апхуэдэ унэтӏыныгъэ щыӏэщ. Егъэджакӏуэу илъэс бжанэ лэжьа иужь, хьэрып хьэрфкӏэ зэхегъэува Алыфбей зи фӏэщыгъэцӏэ къэбэрдей азбукэм ӏэдэм елэжьыныр негъэсри, Темырхъан Шурэ иджыпсту Буйнаксккӏэ дызэджэ къалэм дэт Мавраевым и типографием ар къыщыдегъэкӏ тираж мин хъууэ. Куэд дэмыкӏыуи алыфбейр къыщыхощыр Дымым зэридзэкӏа Тухьфат ул-Атфал жыхуиӏэ сабийхэм папщӏэ тыгъэ тхылърэ Хъыбар Нисаӏ, адыгэбзэкӏэ жыпӏэмэ фыз хъыбаркӏэ зэджэ тхьэлъэӏу тхылъхэмрэ. Дым ӏэдэм и цӏэр фӏыкӏэ къыщӏипӏуэн ӏуэхугъуэхэм ящыщ зыщ хамэ къэрал кӏуэуэ щӏэныгъэ зыгъуэтыну хуейуэ, ауэ мылъкукӏэ апхуэдэ зэфӏэкӏ зимыӏэ куэдым ар сэбэп зэрыхуэхъуар. Дым ӏэдэм къапщтэмэ, просветитель псалъэр-щэ зэхьэлӏауэ щыта ди щӏэныгъэлӏхэм-щэ, япэ дыдэ итхэм щыщу жыпӏэ хъунущ, щхьэ жыпӏэу щытмэ, цӏыхум-щэ хузэфӏэкӏым елъытауэ, Нэхъ хэжаныкӏауэ, мылъкукӏэ хэжаныкӏауэ, мис адрей уэркъхэм я бын сэ сщӏэ мыгъуэрэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэм нэхъ зыхузэфӏэкӏхэм я бынхэм фӏэкӏа къэмыну бгъэдэлъхьэныр ар просветительствэкъым. Просветительствэм къикӏыр цӏыхум, цӏыхубэм-щэ нэхъ бгъэдэплъхьэхуфкӏэ, нэхъ нэхъыбэ ебгъэджэхукӏэ, мис абы и мыхьэнэр ара зэрыщытыр. Дым Ӏэдэм абы теухуауэ хузэфӏэкӏ къигъэнакъым. Апхуэдэу 1170 гъэм Египетым щеджэну абы ешэр Тамбий Алий, Дым Мухьэмэд, Лӏыгъур Ибрэхьим, Хъуэкъуэн Хьэбалэ сымэ Каир дэсыхункӏэ зэригъэпэща цӏыхугъэхэр игъэсэбэпурэ плӏыри университетым щӏегъэтӏысхьэ. Мылъкукӏэ зэмыпэщу, я ӏуэхур зэтемыту, Щӏалэгъуалэ цӏыкӏухэу, зэчиишхуэ яӏэу, ауэ егъэджэн хуейуэ, лъэпкъым къыхэшауэ щӏэныгъэ етын хуейуэ апхуэдэ цӏыхухэм гу лъитауэ щытащ Ӏэдэм. Ибрэхьим жиӏэжауэ щытащ жари, зэхэсхыжауэ щыта мыуэдэ хъыбар. Щыщӏэтӏысхьам щыгъуэ, щеджэм щыгъуэ, нэхъ лэжьыгъэ нэхъыфӏ дыдэ, дипломнэ лэжьыгъэ нэхъыфӏ дыдэхэр здыфӏэлъ къапщтэмэ стенд жыпӏэн сэ сщӏэрэ, мис а выставкэ, мис а еджапӏэм дей езы Аль-Азхар дэт Абы и кӏуэцӏым ауэдэ зы щӏыпӏэ гуэр ящӏати, а лэжьыгъэр зыфӏэлъым Ӏэдэм и лэжьыгъэри хэлът. Хэт фӏэлът а Ӏэдэм и лэжьыгъэри, абы ӏейуэ дригушхуэт жаӏэр. Итӏанэ нэхъ нэ лейкӏэ, нэхъ гуапэу къыдэплът жаӏэр абы дезыгъаджэхэри Ӏэдэм дызэригъэкӏуам щхьэкӏэ, Ӏэдэм и жэрдэмкӏэ абы дызэреджэм щхьэ. Хъуэкӏуэн Хьэбалэ Аслъэнбэч и къуэр сэ лъыкӏи лъэпкъкӏи адэкӏи къызбгъэдыхьэр. Ар къанэщ аби, илъэситӏкӏэ иджыри щыӏэжащ ар Мысырым. Тхыдэм, географием, хьэрыпыбзэм абы теухуауэ щӏэныгъэ хъарзынэ зригъэпэщщ аби, дипломитӏ ӏэщӏэлъу и къуажэжь, и жылэжь къигъэзэжауэ щытат. Ӏэдэм хуабжьу иджыри зэ къытызогъэзэжри, мыхьэнэшхуэ Щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъа, лъэпкъым теухуауэ лэжьыгъэшхуэ зыгъэзэщӏа цӏыхуу жыпӏэ хъунущ, мис а зы унэтӏыныгъэ закъуэм фӏэкӏ имыгъэзэщӏауэ щытатэми. Цӏыхухэр абыкӏэ ишу, щӏэныгъэ хъарзынэ къразэригъэпэщу, езым и просвещение гупсысэр, езым и къэухьым и курыхыу щыт ӏуэхугъуэхэр мис мо щӏалэгъуалэм зэрыхипщар. Япэрей егъэджакӏуэ, япэ дыдэ егъэджакӏуэхэм щыщу жыпӏэ хъунущ. Мысырым щыӏэхункӏэ узэщӏакӏуэм ӏэдэбият, гъэсэныгъэ жыхуиӏэ тхылъыр хьэрыпыбзэкӏэ тхауэ абы къыщыдегъэкӏ. Дауикӏ, щӏыналъэ щалъхуам, къыщыхъуам Дымым и гур щыӏэт, щӏэблэр егъэджэным, тхылъхэр къыдэгъэкӏыным и гупсысэр хэтт икӏи куэдрэ зимыӏэжьэу Япэ дунейпсо зауэм къыхэкӏыу гъуэгуанэм пыщӏа гугъуехьхэм пхыкӏри, Къэбэрдейм абы къигъэзэжащ. Егъэджэн ӏуэхум и гур етауэ Ӏэдэм лэжьэн щӏедзэж, абы къыщымынэу сабий медресэм екӏуалӏэхэм яджыну усэ, хъыбар, псысэхэр зэхуехьэс, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм я тхылъ акъыл зэхэлъу илъытэхэри адыгэбзэкӏэ зэредзэкӏ. Абыхэм ящыщщ 1170 гъэм Казань Умид тхылъ тедзапӏэм къыщыдэкӏа Псалъэфӏ жыхуиӏэ Дымым и тхылъыр. А лъэхъэнэм къриубыдэу Ӏэдэм и япэ гупсысэр зэпха ӏуэхугъуэхэм ящыщу щӏэблэ къыдэкӏуэтейм захуигъазэу Щэнгъасэ, ӏэдэб жыхуиӏэ тхылъыр етх, 1170 гъэм и тхылъ тедзапӏэми къыщыдегъэкӏ. Тхылъым къеӏуатэр нобэрей ныбжьыщӏэм хэлъыну къекӏу хабзэр, гупсысэр, псэлъэкӏэр, цӏыху хэтыкӏэр. А ӏуэхугъуэхэм епха упщӏэхэри, жэуапхэри, щапхъэхэри тынш дыдэу, гурыӏуэгъуэу тхылъым хыболъагъуэ. Щӏэныгъэм зи гъащӏэр быдэу езыпха Дымым 1170 гъэм мурад ещӏыр а лъэхъэнэм къекӏуэкӏ ӏуэхугъуэу лъэпкъар цӏыхум нэхъ псынщӏэу нэсын папщӏэ газет къыдигъэкӏыну, абы къыхэкӏкӏэ и ӏэрыщӏ тхылъ тедзапӏэр ихъуэжын иужь йохьэ. ӏэдэм зыхуей ӏэрыщӏ тхылъ тедзапӏэр Казань къыщегъуэт, узэщӏакӏуэ, тхакӏуэ цӏэрыӏуэу Цагъ Нурий а зэманым Дымхэ я деж Бахъсэнкӏэ щыхьэщӏэти, гъусэ пэж зэрогъэхъухэри гъуэгу тоувэ. Абдежым щыӏэхункӏэ псалъэфӏыр зэдзэкӏауи къыдегъэкӏ, Нурий и гъусэу алыфбейм тегъэщӏауэ Тхыбзэ жыхуиӏэ я япэ тхылъми дунейр илъэгъуащ. Ӏэдэм епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэм адыгэ лъэпкъым гуауэшхуэ къыщытепсыха зэман, нэгъуэщӏ хамэ къэралхэм къыщыхута Урыс-Кавказ зауэм иужькӏэ къалъхуащ. А зэманым мащӏэщ адыгэм дэ диӏар, адыгэ тхыбзэ, адыгэ хабзэ, адыгэ тхыдэм тепсэлъыхьыфу, ирилэжьэфу. Ауэ ӏэдэм илэжьа ӏуэхугъуэхэм, абы ар зытелэжьыхьа ӏуэхугъуэхэм кърикӏуэу тхыдэ лэжьыгъэм Баксанский просветительский центр жыӏэу фӏащауэ апхуэдэ унэтӏыныгъэ, апхуэдэ ӏуэхущӏапӏэ къызэригъэпэщауэ Цагъуэ Нурий и гъусэу, зэгъусэу зэдэлажьэу а ӏуэхущӏапӏэ ирагъэжьауэ жыпӏэ хъуну. Казань къикӏыжа узэщӏакӏуэхэм къыздаша тхылътедзэ ӏэмэпсымэхэм шэч хэмылъу къагъэлъагъуэр зыт. Тбилиси, Казань, Темирхъан-Шуркӏэ зэджэу щыта Буйнакск нэсыхункӏэ Къэбэрдейм икӏыу кӏуэуэ щыта тхакӏуэхэри, усакӏуэхэри, узэщӏакӏуэхэри Бахъсэн нэхъ жыжьэ мыкӏуэу зэикӏ къэмыхъуауэ я ӏэдакъэщӏэкӏхэр къыдагъэкӏыфынут, абы къыхэкӏкӏэ Дым зэкъуэшхэм я тхылъ тедзапӏэм илъэс, илъэситӏым къриубыдэу тхылъ тӏощӏым щӏигъу къыщыдокӏ. Лъэпкъым япэ дыдэу типографие жыхуаӏэу тхылъ тедзапӏэ жыӏэу адыгэбзэкӏэ дызэреджэ, ар къыхузэригъэпэщауэ жыпӏэ хъунущ. Етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и пэщӏэдзэхэм дей. Дым Ӏэдэм ӏуэхущӏапӏэ, а тхылъ тедзапӏэ къызэрызигъэпэщам уеплъу щытмэ, зэгъэпщэныгъэ гуэрхэр уи щхьэм къокӏуэ, уи къыфӏэщӏыныгъэм къыпхуегъэщӏ. Сыт хуэдэ зэгъэпщэныгъэ жыпӏэу щытмэ, мокӏэ еуропей жытӏэу адыгэбзэкӏэ жытӏэм, ауэ урысыбзэкӏэ жытӏэмэ европейскэ тхыдэм, щӏэныгъэм и лэжьакӏуэу, япэ дыдэу тхылъ тедзапӏэ къызэригъэпэщауэ щытауэ епщыкӏутхуанэ лӏэщӏыгъуэм и курыхым, и кум Иоганн Гутенберг жаӏэ яӏащ абы, тхылъ тридзэу щытауэ. Мис абы ебгъапщэ хъунущ Дым Ӏэдэм, адыгэм теухуауэ. Ӏэдэм ипхъу Раисэ зэрижиӏэжымкӏэ, Дым зэкъуэшхэм яйщ жиӏэу тхылъ тедзапӏэм щӏыфӏищам и япэ гупсысэр зэпхатэр Сыт щыгъуи дэӏэпыкъуэгъу пэжу иӏа и адэ Гъэфаррэ и адэ къуэш Мустэфарэт, сыту жыпӏэу щытмэ, Мустэфа и пэшитӏ еджапӏэ хъуам щынэмыщӏауэ, и унэм щыщ ӏыхьэшхуи Ӏэдэм тхылъ тедзапӏэм папщӏэ къыхуигъэфэщат. Мыбдежым къыхэгъэщыпхъэщ, Тыркум къикӏыжауэ Налшыч деж щхьэгъэтӏылъыпӏэ зымыгъуэта узэщӏакӏуэ Цагъ Нурий и къуэм хуэдэу и унэ иришэу щӏы къригъэщэхурэ унэ иризыгъэщӏыхьыжа Ӏэдэм и адэ Хьэжы Абдул Гъэфар и цӏэр. Псэухункӏэ и гур етауэ сэбэп сыт щыгъуи зэрыхъуар. Абы къыщымынэу зэныбжьэгъухэм я гупсысэ зэтехуам, Ӏэдэм куэд щӏауэ гукъыдэж иӏэм къыхэкӏкӏэ, Абдул Гъэфари, Ӏэдэм и адэ къуэш Мустэфай, Ӏэдэм и шы нэхъыжьхэу Мэхьмудрэ Индрисрэ, еджакӏуэ щӏалэщӏэ зыбжанэ гъусэ яхуохъури, къэбэрдей журналистикэ а лъэхъэнэм къежьам и лъагъуэр хэзыша япэ газет Адыгэ макъ зи фӏэщыгъэцӏэр тхьэмахуэ къэс тӏэу къыдагъэкӏын щӏадзэ. Газетым и япэ гупсысэр зыхущӏэкъур я зэхэз тхыгъэхэм къыщыхощ. Дэнэ щыӏэ зы адыгэми упщӏэ, чэнджэщ е и гум къеуэ ӏуэхугъуэ гуэр щыӏэу щытмэ, ар цӏыхухэм ябгъэделъхьэнумэ, Адыгэ макъыр абы сэбэп зэрыхуэхъунумкӏэ. Дэнэ дэс ди лъэпкъэгъухэми а ӏуэхугъуэр я гум фӏыкӏэ дыхьащ, ар къыщыхощыр иужьрей Адыгэ макъ къыдэкӏахэм ит тхыгъэ кърагъэхьаурэ традзахэм. Куэд дэмыкӏыу газетым корреспондент зыбжани иӏэ хъуащ, ахэр нэхъыбэ хъуурэ иужькӏи кӏуащ. Нобэ ди гуапэщ Адыгэ макъым и корреспонденту лэжьахэм я цӏэ зэхэфхмэ. Ахэр Гуанэ Зулчэрней, Гъукӏэжь Кърым Сулътӏан, Гъукӏэжь Исмэхьил, Къаздэхъу Къейтыкъуэ, Къурэшын Мухьэмэд, Молэ Таукъан, Тхьэмокъуэ Хьэбас, Фэшмыхъу Мухьэмэд сымэщ. Ахэращ Адыгэ макъыр къыдэкӏын хъуамэ, нарт хъыбархэм щыщ пычыгъуэхэр, адыгэ псалъэжьхэр, псысэхэр, гушыӏэхэр, усэхэмрэ тхылъеджэр зыгъэущий гупсысэхэмрэ тхыгъэхэмрэ куэду икӏи гъэхуауэ къыхэщын папщӏэ елэжьахэр. Дуней псом щикъухьа ди лъэпкъэгъухэм я деж къикӏ къэхъукъащӏэхэр, хъыбархэр хэкужьхэм исхэм къалъэӏэсу хъуат, абы къыхэкӏкӏэ газетым и хъыбарыр щӏыпӏэ куэдым зэрыщыӏуар къыхэбгъэщ хъунущ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, адыгэ зэрыгушхуэн мы ӏуэхугъуэри, ӏэдэм и узэщӏакӏуэ лэжьыгъэри зи гум темыхуэхэри щыӏэт. Граждан зауэм епхауэ къекӏуэкӏ гупсысэхэм Дым зэкъуэшхэм я тхылъ тедзапӏэр зытелажьэ ӏуэхугъуэхэм емызэгъыу къалъытэри, ӏэмэпсымэ зэрылажьэхэм я нэхъыбэмрэ тхыгъэ къыдэкӏауэ ягъуэтахэмрэ ягъэсауэ щытащ. Ӏэдэмрэ Нурийрэ Казань нэс кърашауэ щыта тхылътедзэ ӏэмэпсымэр ӏэщӏахри Налшык яшащ. Зи щӏэныгъэ узэщӏакӏуэ ӏуэхур сыт щыгъуи япэ изыгъэща Дым Ӏэдэм 1391 гъэм Бахъсэн деж щекӏуэкӏа зэщӏэхъеиныгъэм хэтауэ пцӏы тралъхьэри, хэкур илъэсищкӏэ ирагъэбгынауэ щытащ. Соловецк лагерым ар 1922 гъэ хъуху исащ. Сэ иджыри студенту щыщӏэздзам щыгъуэ лэжьэн абы теухуауэ тӏэкӏу селэжьати, абы щыгъуэм мыуэдэ ӏуэхугъуэ слъэгъуащ. Гындыхъу Кӏуац жери ӏейуэ цӏыхубз гуакӏуэу, цӏыхубз щыпкъэу Бахъсэн дэса илъэсищэм щӏигъуауэ, ауэ иджы губзыгъэ дыдэу, икӏи мис мы Ӏэдэмрэ Нурийрэ ятха алфавитырщэ, а тхыбзэм хьэрып основэкӏэ, хьэрыпым ипкъкӏэ ятха алфавитымкӏэ еджэфу. Иджыпсту куэди еджэфу еджэжыфым, абы абы щыгъуэм а зэманым щыгъуэ а алфавитыр еплӏанэу щыта, абы иужькӏэ латиницэм хуэкӏуа, абы иужькӏэ итӏанэ кириллицэм хуэкӏуэжа. А зэман абыкӏэ тхыгъэ гуэрхэр иӏэжу схуеджэжурэ сэ стхыжауэ щытащ усэ гуэрхэр. А усэм къигъэлъагъуэ япэрауэ сэ жысӏэну сызыхуейр Алий щеджэм щыгъуэ сэ шэч лъэпкъ хэслъхьэкъым абы Алий абы щапхъэ зэрытрихар. Абы хуигъэкӏуагъэнкӏи хъунущ, усэ тхыным нэхъ зыгуэру нэхъ гъуэгу иритагъэнкӏи хъунущ. Абы зыкӏи шэч хэслъхьэкъым, иджыпсту сэ седжэнущ абы зы усэ пычыгъуэ. А усэм икӏи къегъэлъагъуэ, мис Соловки илъэс 143 гъэм Соловки ссылкэ щагъэкӏуам щыгъуэ, абы ауэдэу итхауэ щытащ мыуэдэ усэ. Бахъсэныжьу анэжь бгъафэ. Уэ уи бгъафэр зэрыӏэфӏ. Бжьом и бгъэхуу уи жьэгъухум щӏэлъыныгъэм сыт нэхъ ӏэфӏ? Уэ уи быдзу дызэфами, и ӏэфӏагъым сыт щӏыхьэнт, шэм и ӏэфӏу къопыжами, зы ӏэфӏ гуэри щӏэмыхьэн. Мывэ джейхэр зи вагъуэхуу уэ псыхъуэшхуэм зогъэин, щӏэрэщӏагъэу убгъэдэлъым уи бынжьейхэр къегъэин. Зи пшахъуэхуу хуэдыщэхур лъэгу щӏэтыни тхуэзыщӏ, дыщэ вагъуэу къипкӏутами, зы щхьэгъэщхъ сыкъытхуащӏ. Мывэ быдэу къыбдалъхуами, сыт лъэужьыр пэувын? Дэ ди тхъэгъуэр къэзыӏыгъым зы налкъути пэмыувын. Бгъафэ щабэу хуэкъэуцым уэ уи быныр щыздэулӏэ, Соловки дыщыӏэхункӏэ Къэбэрдейми дэ дыхуолӏэ. 1922 гъэм, ноябрым и 31-м, унэм къызэрэкӏуэжрэ куэд дэмыкӏауэ, адыгэ лъэпкъым и пщӏэ лей зи гъащӏэкӏи, зи дуней тетыкӏэкӏи, зи узэщӏакӏуэ лэжьыгъэ инымкӏи къэзылэжьа Дым Ӏэдэм Гъэфар и къуэр лажьэ имыӏэу а зэманым къекӏуэкӏа репрессиехэм и лейр къылъэӏэсри, яукӏауэ щытащ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, Шэшэным илъэс 222 гъэм щаукӏащ абы. Абы иужькӏи щхьэусыгъуэ гурыӏуэгъуэхэм къыхэкӏкӏэ Дымым и ӏыхьлыхэр, благъэхэр, ныбжьэгъухэр Ӏэдэм и гъащӏэми, лэжьыгъэ игъэзэщӏами тепсэлъыхьыну хуимыту екӏуэкӏащ. Динри, фӏэщхъуныгъэри, щӏэныгъэри зригъэкӏужын, зы ищӏын, ахэр зэгъусэкӏэрэ, ахэр зыхэӏуэнтӏакӏэ, ахэр зыхэшымпсыхьу, ахэр зыдэлажьэкӏэ, мис а лъэныкъуитӏыр, фӏэщхъуныгъэмрэ щӏэныгъэмрэ зэдэӏэпыкъукӏэрэ цӏыхум я псэм, цӏыхубэм я дунейм зыужьыныгъэ иритынкӏэ апхуэдэ лэжьыгъэ игъэзэщӏауэ жыпӏэн хуейуэращ. Шэч хэмылъу гуауэр нэхъыбэу зэуэлӏар Ӏэдэм и унагъуэ дахэрт. И щхьэгъусэ Тӏатӏэ и гъусэу абыхэм къагъэхъуащ къуищ, Мухьэмэд, нэхъыщӏэхэу Сулеймэнрэ Уэсмэнрэ, пхъуитӏ, Зейнабрэ Раисэрэ. Езы Ӏэдэми гугъу ехьащ, щӏехьар абы кърихьэжьа ӏуэхугъуэр-щэ. Куэдым къагурыӏуакъым а зэманым. Иджыпсту къыдгурыӏуэн щӏэддзауэра нэхъыбэу. Абы щыгъуэм лъэпкъымжьэ лъэпкъыр кӏуэтэн щхьэкӏэ, лъэпкъым щӏэныгъэ игъуэтын щхьэкӏэ, абы ищӏар къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ зэман ипэ уплъэн хуейти, зы лъэныкъуэкӏи зым ягъэкъуаншэу, диным, дин щӏэныгъэм нэмыщӏауэ мыдрей есэпри, езыхэм ержыӏауэ жеограф, географиер, историе, тхыдэр, тхыбзэ, мис абыхэм теухуауэ ахэр зэрыхигъэхьэм щхьэ зыгуэрым къагурыӏуэтэкъым. Мыдрей диным зэрилэжьакӏуэм щхьэкӏэ, мыдрей лъэныкъуэми зыгуэрым ижауэ къагурыӏуэтэкъыми, аитӏум я кум дэкӏуэдауэ жыпӏэ хъунущ, щхьэ жыпӏэу щытмэ, ӏей гугъу ехьа. Ауэ гугъу ехьу щытми, езым и щӏэныгъэм теухуауэ, езым и еплъыкӏэм теухуауэ, и ӏуэхугъуэм и ӏуэхугъуэр ӏэщӏыб имыщӏу дунейм тетыхукӏэ ирилэжьа. Лажьэ ямыӏэу ягъэкӏуэдахэм яхэхуа узэщӏакӏуэ Дым ӏэдэм и фӏыщӏэр кӏуэдакъым. Сэ ӏейуэ сыхуэарэзыщ икӏи псори дыхуэарэзыщ. Щӏэныгъэлӏ куэд елэжьащ абы. Япэрауэ, япэ дыдэ Ӏэщнокъуэ Фозэ къищтэри икӏи и диссертацэри, и тхылъри абы теухуауэ абы щӏэныгъэ къэхутакӏуэ куэд, къэхутэныгъэ куэд иригъэкӏуэкӏа абы теухуауэ. Абы теухуауэ-щэ дэ Къэбэрдейм нэхъ адыгэ лъэпкъым хуэлэжьауэ ди щӏэныгъэлӏыфӏ Нало Заури абы тетхыхьащ. Мис абы абыхэм жаӏэт псалъэм щхьэкӏэ адыгэ Федоров жыпӏэу япэ тхылъ тедзапӏэ зэрыщытари. Лъэпкъым пщӏэ лей зыхуищӏхэм ящыщщ Ӏэдэм, ар къызыпэкӏуари абы и гуащӏэрщ. Мы уэрам дызытехьэр Дым Ӏэдэм и цӏэр зэрехьэ, Южнэкӏэ еджэу щытащ, минитӏ гъэхэм бахъсэндэсхэм я лъэӏукӏэ Ӏэдэм и цӏэр фӏащыжауэ щытащ. Дымхэ я унагъуэ зыбжани тесщ мы уэрамым. Ди гуапэ хъунут мы жылэм къыхэкӏа щӏэныгъэлӏым щхьа фэеплъ сын хуагъэфэщатэмэ Бахъсэн деж. Къэбэрдей-Балъкъэрым и журналистикэм пэублэ хуэхъуауэ щытащ Бахъсэн Дым Ӏэдэм и пашэу къыщызэӏуахауэ щыта тхылъ тедзапӏэр, абы къыщыдигъэкӏауэ щыта Адыгэ макъ газетыр. Иджыри куэдрэ и цӏэр фӏыкӏэ жаӏэнущ япэ къэбэрдей журналист, усакӏуэ Дым Ӏэдэм и цӏэр.